Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak mambawa pian bajalan-jalan menyusuri jalan yang ada di dalam kota Banjarmasin. Kita start mulai dari Setawi S tadi dan sekarang sudah masuk ke Jalan Pandan Sari. Habis ini kita ke Jalan Dahlia, habis ke Jalan Dahlia kita ke Jalan Pekauman. Di mana di Jalan Pekauman itu yang ada di pinggiran siring lah, artinya ulun kita kada menyisir lewat tengah, tapi kita menyisir di siring yang diolah pemerintah tuh. Nah, di situ yang sampahnya menumpuk. Ulun dapat informasi, jadi ulun ulah ai nah videonya, bujuran kah kada kah. Jadi sambil membawa pian bejalanan bakuliling Banjar, harinya tempulu panas nah, lihat, panas menggantang. Antara jam 3.20 atau jam 3.30 sore nih, setengah 4 lah kurang lebih. Kada boleh kalau membuang sampah jam seini kalau di Banjarmasin, harus di atas jam 5. Nah, ini kita handak melihat itu kenapa jadi di pinggiran siring yang bagus sagan bawisata, sagan baolahraga, tapi dibuang sampah atau jadi pembuangan sampah. Nah, itu ulun kada paham, jadi ulun bawa pian ke situ lah. Nah, ini kita ada sudah di Jalan Dahlia. Sebelumnya, izinkan dulu ulun untuk mengucapkan doa untuk kita seberataan. Mudah-mudahan kita selalu diberikan kesehatan badan, kesehatan rohani, dan kesehatan segalanya. Dipanjangkan umur, dikabulkan segala hajat kita, apa nang handak kita inginkan. Buat pian nang masih garing, mudah-mudahan segera sembuh nang kaya ulun sambil begamatan, insya Allah lakas ampih. Biar bisa beaktivitas kembali. Buat nang belum beisi gawian, mudah-mudahan segera mendapatkan gawian apa yang pian handaki, atau bausaha saurang aja biar lebih nyaman lagi. Dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Nah, itu doa ulun dulu sagan pian lah. Habis itu ulun minta bantuan kepada bubuhan pian pulang nang belum subscribe Banjarmasin Channel untuk mensubscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Jangan lupa pian like, share, dan komen. Yang pastinya jangan lupa pian picik logo loncengnya biar setiap ulun mengupload video hanyar pian akan mendapatkan notifikasi setiap ada pembaharuan atau video-video yang baru. Itu dulu lah. Nah, ini kita lanjut lagi lah. Ini kita tambus ke Jalan Teluk Tiram tuh nah, yang lampu merah. Nih, ini kita belok kiri, ambil ke lampu merah, hanyar kita menyeberang ke Jembatan Pekauman. Kita mengambil jalan-jalan pintas, jalan apa jua urang tuh? Jalan antasan atau bahasa keren itu jalan alternatif. Nah, dari Setoyo S menuju ke Jalan Pekauman. Jadi kita lewat itu tadi, Jalan Pandan Sari, Jalan Dahlia, sampai ke Pekauman sini nah, lampu merah kada jauh kita naik ke atas Jembatan Pekauman. Naik sebelah kanan lah. Nah, setelah naik jembatan ini kita akan melihat di sebelah kanan kita nih, itu dari atas jembatan tuh kena kelihatan Rumah Sakit Kotamadya Banjarmasin, yakni Rumah Sakit Pangeran Antasari. Nah, di mana rumah sakit ini dibangun oleh pemerintah Kota Banjarmasin untuk pelanggannya, untuk masyarakat Kota Banjarmasin biar kada tapi jauh, baik yang handak ke Rumah Sakit Ulin atau ke Rumah Sakit Antasari Saleh. Jadi untuk wilayah kayak Banjarmasin Tengah, Banjarmasin Selatan tuh tanyaman, taparak sedikit. Nah, untuk ke rumah sakit pemerintah yang melayani BPJS Kesehatan. Nah, ini kayaknya kita belok kiri Jalan Pekauman. Nah, tapi kita mengambil jalan yang belakang. Kita kada ambil jalan utama di Pekaumannya, tapi kita ambil ke jalan siring, yang mana di siring sini ada jua tempat untuk pelelangan iwak atau biasa tempat kapal-kapal nelayan merapat, dan di sini banyak urang bertukar iwak. Biasanya itu pagi kalau kada salah lah. Kalau sore ini belum banyak lagi, jadi kita lewat aja kena. Nah, dan situ habis situ kada jauh ya nang banyak yang sampah tuh. Nang jar ulun sampah bahamburan. Kenapa maka dibuang di sini? Bingung ulun. Apakah memang di sini tempat pembuangan sampah akhir atau kaya apa? Balum jamnya. Nah, jadi handak ulun tampaiakan kepada buhan pian bahwasanya di sini ada tumpukan sampah, khususnya buat para pejabat nih lah, buat para pejabat atau pemangku jabatan nih. Kenapa jadi di sini diliatakan ja? Padahal tuh wadahnya ini basubarangan lawan Pemko, Pemerintah Kota Madya Banjarmasin tuh di subarang situ. Di subarang sini maka sampah bahamburan. Ulun suah ditangati Satpol PP membuang sampah di luar jamnya, membuangnya tuh di tempat sampah lagi. Ditangatinya, disarikinya ulun sampai handak bakalahi. Sini KTP, ya kada peduli. Amun kada peduli, ya sudah bulik ulun. Nah, ini tempat pelelangan iwak lah yang sebelah kiri nih. Nah, itu sebelah kiri. Selain di Banjaraya, di sini jua ada. Nah, buhannya. Kalau bubuhan pian nang lawas kada begana di Banjar pasti kada tahu. Nah, ini ulun beritahukan lah. Nah, ini di sini nih tempatnya. Rasa takajut-kajut jua ulun melihatnya. Kenapa jadi dibuang sampah di sini banyak banar? Padahal di sebelahnya ini siring bagus banar sagan kita besantai-santai itu melihat sungai kan. Dan olahraga. Nah, ini sebelah kiri. Nah, ini sengaja ulun ulah gerak lambat. Wah, ya, slow motion biar pian melihat bujur kada apa yang jar ulun nih atau ulun kah nang salah. Nah, lihat sampah. Jalan habis dapatnya sampah aja nah. Betumpuk nah gerobak sampahan. Banyak banar sampah lo, kenapa jadi di sini diletakkan? Apa di sini pembuangan sampah kah atau apakah? Nah, tolong nang tahu kisahnya lah, kenapa gerang nih nah sampai jalan licak kayak ini nah. Sampah-sampah aja, maka jaka sampah aja bau. Nah, di sebelah ini orang kekanakan main tenis nah, kanakan main tenis latihannya sagan di sekolahan kah. Ada ya lo, mencari bibit atlet kah di sebelah sini nah. Di sebelah sininya ada lagi lapangan basket. Nah, kenapa kayak itu tuh maka diliatakan? Itu yang jadi pertanyaan besar ulun. Memang sengaja kah atau kada sengaja kah atau memang kada tahu? Amun sampai kada tahu jua liwar. Menumpuk sampah di situ, heh. Ya Allah, hai, bersupan aja nih. Nah, kita belok kanan lah, kita kada menelusuri siring tadi karena ulun handak menampaiakan ja, handak melihatakan lawan bubuhan pian nih. Adakah di sini nang tahu kisahnya jadi membuang sampah di situ boleh atau kenapa jadi diulah pembuangan sampah sampai sepanjangan gitu? Nah, itu ceritanya. Lah buhannya lah, terbalik ulun bemamai. Karena kada nyaman di situ dilihat, siring bagus-bagus diulahakan, mana diandaki pembuangan sampah, apa habar? Ih, jar kota Banjarmasin beiman berasih dan nyaman, mana berasih? Nang kaya itu sampah sing setuyukan. Aduh, ini tugas nih lah buat gubernur jar, buat wali kota nang baru nang semalam bejanji waktu kampanye menjaga kebersihan, jadi siring memutiki bubuhan relawannya. Jar ulun nih tarusan lah nih, bilanya tapilih jar. Nah, ini sekarang tapilih nih. Sekarang tapilih, jangan sampai behamburan sampah lah. Nah, itu sesuai janji pian lawan bubuhan masyarakat. Mudah-mudahan ingat. Itu dulu informasinya buhannya lah. Jadi sekarang kita sudah ada kembali ke jalan utama yang Jalan Pekauman atau Jalan RK Ilir. Videonya kada panjang hari ini buhannya lah, cuman 13 menit aja. Nah, yang penting kita ada dapat informasi terbaru tentang kota Banjarmasin, baik informasi yang bagus atau informasi nang kada bagus. Nang kada bagus biar bisa diulah bagus lagi, nang bagus sudah biar ditambah bagus atau dipelihara. Itu dulu informasinya, sagan pian sabarataan. Darinya Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Ayuhalah, panat dah ulun bapander bamamai. Kita saksikan aja terus sampai tuntung videonya lah. Tapi ulun di sini mohon diri karena kada panjang lagi jua videonya. Jadi ulun sambil mohon diri ya lo, minta rela, minta redo, minta halal. Mudah-mudahan kada ada yang tersinggung lawan ucapan ulun, lawan video ulun nih. Ulun hanya sekedar menyampaikan sebagai warga Banjarmasin merasa keberatan dengan adanya sampah di jalan situ. Itu aja pang lah. Mudah-mudahan bisa ditanggapi serius oleh pihak yang berwajib atau yang berwenang. Sebelumnya, ulun minta halal, minta redo. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.